a pa taw leh, chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu taw nyiˇ taw htaꞈ g'aw shaˍ. Awˬ lawn peuˬ liꞈ hpu taw teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13, ka naˆ ehˉ 34 leh 35. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13, ka naˆ ehˉ 34 te leh 35. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, haꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 8. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 8. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˇ hto lonˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ laˬ chehˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'a leh teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, မေတ္တာ k'oˆ ve naˉ neˬ le. မေတ္တာ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, Paˍliˆ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Paˍliˆ hkawˇ k'o မေတ္တာ. Hk'e k'o awˬ hk'a leh, maˇ hkawˇ k'o aˬ ma k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hkawˇ k'o awˬ hk'a leh အချစ်, အချစ် k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh maˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, မေတ္တာ အချစ်, haꞈ pehnˇ ve leh haꞈ ve k'oˆ ve chi ve chi awˬ hk'a leh, maˇ shuˍ daꞈ ve maˇ heˆ, hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu teˇ kaˬ kaˬ lo k'o awˬ hk'a leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Teˇ kaˬ kaˬ k'o awˬ hk'a leh haꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, haꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'a leh k'awꞈ feuˍ pehˬ daꞈ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawꞈ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve pa taw, hkawꞈ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai a shaˍ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh, hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi shaˍ leuˉ leh Greek chaw teˇ hpaˍ ve haꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'a leh yawˇ hui na g'a hk'a naˉ neˬ le hkawꞈ ceuˬ cawˬ ve naˉ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh eros tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Eros tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh hk'aˬ hk'e le ve haꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma haꞈ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma geh yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ g'a ve, g'a ve htaꞈ pa taw leh yawˇ haꞈ ve, awˬ miˇ ma htawˇ kaꞈ awˬ hpawˇ geh lo yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ g'a ve htaꞈ pa taw leh haꞈ daꞈ ve. Hk'e k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma haꞈ daꞈ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, storge. Storge k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ daꞈ ve, awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ daꞈ ve, oˇ ve geh teˇ geh awˬ nu ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve, awˬ pa awˬ e leh awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve, chi ve chaw nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, philia, philia k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ kaˍ lehˉ lo haꞈ daꞈ ve, awˬ chawˇ chawˇ haꞈ daꞈ ve naˉ neˬ le. Awˬ chawˇ chawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, awˬ chawˇ chawˇ awˬ kaˍ lehˉ lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, chi ve chaw shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, philautia, philautia k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o hk'a leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve haꞈ ve chi ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, xenia, xenia k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a ve htaꞈ pa taw leh haꞈ ve, အကြောင်းပြချက် naˉ neˬ le, အကျိုးအကြောင်း, yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ haꞈ ve, chi ve chi awˬ hk'a leh ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ bon maˇ cawˬ k'o awˬ hk'a leh yawˇ maˇ haꞈ-oˬ naˉ neˬ le, chi ve teˇ ceuˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ ceuˬ maˬ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, agape tehꞈ k'oˆ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi agape k'oˆ ve haꞈ ve chi ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh, yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ, yuˬ maˍ tuˬ maˇ cawˬ, awˬ lawn maˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e te laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ haꞈ ve, oˇ hk'e te laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ haꞈ ve k'oˆ leh, yuˬ maˍ tuˬ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ အကြောင်းပြချက် maˇ cawˬ cawˬ te leh awˬ hk'a leh haꞈ ve, chi ve chi agape, a cheˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh haꞈ ve hkawꞈ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ ve, nyiˇ ma teˇ ma awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve, shehˆ ma teˇ ma awˬ chawˇ chawˇ haꞈ daꞈ ve, awˇ ma teˇ ma a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve, ngaˇ ma teˇ ma chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui awˬ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon te laˇ leh haꞈ ve k'oˆ ve, haꞈ ve chi ve teˇ te leh ngaˇ maˬ chi ve haꞈ ve chi ve chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'oˆ lo a cheˍ hkanˍ ve le, aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh haꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a cheˍ a niˍ pawˍ muˍ tiˍ biˇ tsuhˆ tehꞈ a cheˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh haꞈ ve naˉ, conditional love tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. အကြောင်းပြချက် awˬ lawn teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh yuˬ maˍ tuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve, haꞈ ve chi awˬ hk'a leh naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. K'o, ngaˬ hui canˇ paˍ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui a shu yaꞈ laˇ ve, ngaˬ hui a shu deˇ laˇ ve law k'o, ngaˬ hui a shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve, oˇ hk'e le ve chaw htaꞈ k'o ngaˬ hui maˇ haꞈ naˉ ne le. Haꞈ maˇ g'a naˉ. Chi ve chi awˬ hk'a leh conditional love အကြောင်းပြချက် htaꞈ pa taw leh haꞈ g'a ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw awˬ bon maˇ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ te laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui maˇ haꞈ g'a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, naˍ baꞈ hkawꞈ teˇ maˬ agape haꞈ ve k'oˆ ve chi ve chi awˬ hk'a leh canˇ paˍ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ haꞈ ve, awˬ chawˇ maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ piˇ haꞈ ve, chaw daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, chaw haiˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, haˍ g'awˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, paw sha kaꞈ yaꞈ piˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ ce. Yawˇ hui hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ nyi nyi te leh, chaw yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ piˇ ve naˉ ne leh, yawˇ cheuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ maˇ cheuˬ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve, cheuˬ ve maˇ cheuˬ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ, အကြောင်းပြချက် maˇ caˉ daꞈ daꞈ te leh haꞈ ve chi awˬ hk'a leh agape love tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, chi hk'e le agape love chi ve chi a shu geh lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'a leh yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ to chi awˬ hk'a leh haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ce. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ haꞈ lu maˇ diˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chaw yaˇ haꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ca cuˇ leh nyi nyi ve law k'o awˬ hk'a leh, maˇ haꞈ gaˇ lawꞈ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ G'uiˬsha lehˬ maˇ haꞈ gaˇ lawꞈ lawꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ lehˬ aˬ ma te laˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, haꞈ lu maˇ diˬ ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chaw venˇbaˆ hpehˇ leh haꞈ laˇ ve, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. G'uiˬsha chaw awˬ hk'a leh agape love hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh 2025 hk'awꞈ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo oˇ nyiˇ chaˆ leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh haꞈ pehnˇ haꞈ ve hkawꞈ ceuˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'a leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ ehˉ 24 leh 27 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve leh shehˆ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te ve awˬ lawn htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ အကြောင်းပြချက် htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo အကြောင်းပြချက် htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui haꞈ ve law k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ ve le k'oˆ k'o, shehˆ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, shehˆ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ ce, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ taˆ la laˇ ve law k'o hk'a leh ce, yehˬ chi ve lehˬ hk'a sha sha luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui haꞈ ve, အကြောင်းပြချက် htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ ve, အကြောင်းပြချက် htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh oˇ miˇ chaˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ shehˆ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve maˇ heˆ leh, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ kaˍ lehˉ lo ngaˬ hui nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chi awˬ hk'a leh အကြောင်းပြချက် teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ haꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve law k'o awˬ hk'a leh le, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh haꞈ maˇ g'a-oˬ le, haꞈ maˇ g'a. Oˇ hk'e k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui haꞈ ve chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le k'o k'o awˬ hk'a leh luˬ k'ai tuˬ yoˬ le, ce k'ai tuˬ yoˬ le, shehˆ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te ve hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, agape love tehꞈ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw yaˇ awˬ kaˍ lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve nyi ma sha tuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma maˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ gaˬ la ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ maˇ nyi mawˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh kanˉ te k'ai g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ haˉ pui awˬ hk'oˆ lo yehˬ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shu ve yoˬ ce. Oˇ hk'e le hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le-oˬ, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ conditional love awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, unconditional love hpehꞈ ve, agape love hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh maˇ maˇ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Shu g'a mawˬ ve geh teˇ geh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh baˬ tawˆ la g'a tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ pehnˇ piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ leh hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ tehꞈ, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon shinˉ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ piˇ laˇ taˍ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ lu diˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ pawˆ maˇ chaweh, maˇ na, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ caˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ ku lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ chi ve htaꞈ g'a na chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ chaweh k'awꞈ cawˬ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi ve caˇ leh k'awꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ bon shinˉ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh ceh maˇ i k'ai, maˇ yaw k'ai, maˇ g'a mehˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ hoˉ te leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.